Bon tardi, nos kere yama na tur vidente y oyente di Solucion TV. Manera semper hopi contento cu boso ta sintonisa Solucion TV y awe tardi den boso programa Dialogo Universal presenta pa boso servidor Edward Janga y awe tardi nos tin un privilegio, si, awe tardi nos tin un privilegio di dos invitado special, kende ta ruman Pale Baromeo y tambe ruman Clyde. Nos ta hopi contento cu boso t'ey awe den e programa Dialogo Universal, den cual e tema awe tardi mi a intitul'ele Hende den Babilonia of Babilonia den Hende. Normalmente nos ta presenta e di tres programa di Babilonia Manifestá den Postmoderno number tres. Pero e titulo djawe tardi ta ku Hende den Babilonia of Babilonia den Hende. Anto manera semper vidente oyentenan, promé ku nos bai den e programa, nos lo bai den un palabra di oracion kual awe mi ta previligiá Ruman Pale Baromé pa habri e programa ku un oracion. Laga nos resa. Nos Tata ku ta habitá den altura di sielunan, awe tardi nos ke gradisí bo i yama bo danki ku un bia mas ku nos ta drenta den bo Palabra i pidi bo ku bo por laga bo Spiritu Santu pon iluminá nos ku asina, Señor, ku nos por papia tur loke ku abo ta deseá i tur loke ku nos papia ta konforme di bo santu boluntat. Amen. Bendishoná tur esnan ku ta mira i skucha. Asina, Señor, ku nos por trese esaki bou di guia di bo Spiritu, ku asina, Señor, ku tur kos por wòrdu klarifiká i ku tur hende por apseptá e bèrdat i biba ku e bèrdat, Señor. Amen. Danki, nos ta yama bo keda ku kada un di nos, nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Awe tardi manera nos a bisa vidente oyentenan, nos tin e dos invitado special. Mi ta kere ta bon pa mi laga tòg ruman Clyde tambe presenta su mes na bosan, pasobra ta prome bes ke ta den mi programa Dialogo Universal i mi ta hopi kontentu di a mir'é pasobra basta tempu mi ta puntrando p'e pero mi no tabata hañ'é mira. Mi ta kere boso lo bai Mirele mas be tambe den mi programa. Si, Clyde, bo por. Si, danki pa e oportunidat di por ta den un programa Bèrdat a hopi aña pasá. Den un radio programa nos ta tin un diskushon lo sa kon over di temanan di Beibel masha dushi mes. Amen. Temanan ku tin di aber ku fi, lo sa kon kosnan ku ta sosodé na final di tempu. Aleluya. Anto bèrdat nos a manera pèrdè otro ratu fe bista, dus e rotonda ta un tiki grandi pero awe nos a ma kana e rònt. Nos a bin topa Te nos a topa den e rotonde. Di dentenan bo San Sandra cual cual ruman Clay tambe ta un homber basta versa den e temanan ta p'esei awe tardi hunto cu ruman Pale Baromé cu mi persona y Boysie den e camara riba e pantaya cu boso lo mira nos a titula e Programa djawe tardi, Hende den Babilonia of Babilonia den hende? Babel ta e palabra original cual Babilonia a sali for di dje. Esey nos ta cuminsa cune awe tardi pa bo por haña un idea vidente oyente den cua direccion y kico nos lo bay papia riba dje basa riba Hende den Babilonia òf Babilonia den hende. P'esei, ban mira na promé lugá den e buki di Génesis, kapítulo 11, versíkulo 9. E ta bisa, P'esei su nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba e superfisio di henter tera. Cual suidad y toren ta Nimrod, e yagdó poderoso dilanti Señor, a crea nan of a traha nan, di acuerdo cu Genesis dies, versiculo nuebe. E ta bisa, e tabata un yagdó poderoso dilanti di Señor, p'esey ta wordo bisa un yagdó poderoso dilanti di Señor, manera Nimrod. Awor Nimrod tabata un hòmber poderoso den su tempu i el a wòrdu konsiderá asta manera un dios. Dikon nan tabata mir'é komo e adoradó di e Dios mas haltu di universo, kual nan tabata menshoná Dios solo komo e Dios mas haltu di universo? Anto ta esei tabata su kreensia, etsetera, i el a traha Toren di Babel den un un idea, m'a pas'é el bia pasá den e programa, pa si ankaso bini un otro deluvio, nan ta bon safe, prepará, anto nan kere drenta te den e nubianan di shelu ku e toren. Awor, ora bo bisa ku nan tabata tin'é komo un dios, Nos tin di komprondé ku asta Hesus a bisa ku nos ta diosnan. Ban wak esei ku mi den e buki di Juan, kapítulo dies, versíkulo 34. Hesus a kontestá nan, No a wòrdu skirbí den boso Lei, Mi a bisa, Boso ta diosnan? Kemen akinanan Hesus kòmbersando ku e sabionan di su tempu, e fariseonan, e saduseonan, e religiosonan altu, e hòmbernan di lei. Sinembargo, el a bisa algu tòg ku tambe nos mester komprondé. El a bisa ku nos ta diosnan, pero den Salmo 82, 6 i 7, e ta deskribí loke ku el a bisa, Boso ta diosnan, i boso tur ta yunan di Altísimo. Dikon? Pasobra ta Dios a forma nos na su imágen i semehansa. Diferente fe bestia, diferente fe tur otro ser, solamente el a traha nos un tiki ménos ku e angelnan, di akuerdo ku Salmo 8 versíkulo 4 te ku 6. Pero e ta bisa na Salmo 82, 7, Sinembargo, boso lo muri manera hende. Anto esaki a sosodé ku Nimròd, ku el a muri. Pero ora el a muri, su señora Semiramis a karga e nòmber e ora ei komo e diosa di e tempu ei. Anto e tabata karga un krans di hopi streanan rondó di su garganta, kual awe bo ta mir'el e hopi den e forma di religion hinduismo, pero no ku strea, pero hopi flornan tambe ta karga krans, etsetera. I despues di nan, nan yu Tamuz tambe a haña e sosten di adorashon na solo. Esei nos ta mira esei den Beibel, kaminda Ezekiel 8 versíkulo 14 te ku 16. E ta bisa, Despues el a hiba mi na entrada dje porta panòrt di e kas di señor, i mira, tabata tin muhénan sintá ayanan ta yora na Tamuz. Mi ke pa nos para ketu un ratu kinanan, vidente oyentenan, pa boso komprondé ku tin be Beibel ta papia si den sierto terminologianan di komparashon. Anto esei tambe Oseas kapítulo 10 versíkulo 10, no, 12 versíkulo 10 ta bisa bo ku Dios ta papia den diferente forma. Anto e ora e ta bisa ku e muhénan tabata einanan na e kas di Señor ta yora na Tamuz. Muhé den Beibel tin símbolo di iglesianan tambe ku ta duna adorashon na Tamuz. I el a bisa mi, Bo ta mira esaki, yu di hende? Tòg lo mi mustra bo abominashonnan mas grandi ainda den esakinan. E ora ei, vidente oyente, wak i skucha bon. E ora ei el a hiba na e plenchi paden di e kas di señor, i mira, na entrada dje tèmpel di señor, entre veranda i altar, tabata tin mas o ménos 25 hòmber ku nan lomba pa tèmpel di señor. Ke men, unda nan lomba ta ta? Pa tèmpel di señor, i nan tabata bùig te na suela, kara pariba den direkshon di solo, dunando adorashon na solo. Keme nos ta mira ku e adorashon di duna adorashon na solo a kuminsá fe na Babel ku Nimròd. I dikon Nimròd e yagdó poderoso dilanti Dios? Pasobra ta e a traha e toren. Dikon el a traha e toren den suidat? Siendo. Despues di deluvio, Dios a bisa Noe i su yunan ku a skapa dor di e deluvio ku Dios ta traha un kombenio ku nan. Pero no un kombenio ku nan so, pero un kombenio ku henter mundu. Anto nos ta lesa esei tambe. Anto despues dje pida ki mi ta duna ruman Clyde i Pali un chèns di komentá un tiki tambe riba e parti aki. Pues e ta bisa, E ora ei Dios a papia ku Noe i ku su yu hòmbernan huntu kuné, bisando, Awor mira, ami mes ta stablesé mi aliansa ku boso i ku boso desendientenan despues di boso, i ku tur ser bibu ku ta huntu ku boso, e paranan, e bestianan di kria, tur bestia di tera ta huntu ku boso, i tur loke ta sali for di arka, tur bestia di tera. Mi ta establesé mi aliansa ku boso, i nunka mas awanan di deluvio lo no kaba ku tur karni, anto ni lo no tin deluvio mas pa destruí tera. I Dios a bisa, Esaki ta e señal di aliansa ku mi ta sera entre ami i boso i tur ser bibu ku ta huntu ku boso, pa tur generashon ku ta sigui. Mi ta pone mi regenboog den e nubianan, i esaki lo ta e señal di un aliansa entre ami i tera. Tende kon Dios ta bis'é awor, Ami i tera. I lo sosodé ku ora mi laga un nubia pasa over di tera, e regenboog lo por wòrdu mirá den e nubia, i lo mi kòrda riba mi aliansa ku mi tin entre ami i boso i tur ser bibu i tur karni, i nunka mas awa lo no bira un deluvio pa destruí tur karni. Ora ku e regenboog ta den nubia, Lo mi mira esaki pa rekordá e aliansa eterno entre Dios i tur ser bibu i tur karni ku tin riba tera. Esaki Dios a duna, pero nan no a kere i nan a traha nan mes mitologia di adoracion astronomia, astrologia, etc. Mi ke pa kua di bosan ku ta duna un pida komentario riba loke mi a komentá kaba biblikamente. No, ban wak e koki un tiki mas djaserka, no? Pasobra mi ke pa bo mira ku loke a sosodé den Babilonia a sosodé un bia kaba promé ku Babilonia. Paso ken ta e mastermind tras di Babilonia? Ta e kolebra. E kolebra. Anto e kolebra, bo sa tin bia nos ta bisa, Dios un ta kambia. Dios ta e mesun kos ayera, awe i mañan i pa semper. No ta bèrdat? Dios ta asina, ta un bèrdat. Amen. Pero nos tin ku realisá tambe, Satanas tampoko un ta kambia. No, no, e por kambia tampoco. E manera kon e ta hasi un kos den pasado, e ta keda hasiel, pasobra den pasado e tabata eksitoso, tòg? Bon bon. Anto si e tabata eksitoso dikon e tin ku kambi'é? Ya, amen. Por ta e ta kambia su bachi, e por kambia e nòmber, e por kambia e e lokalidat, pero e método ta keda un i e mesun kos. Mesko, amen, danki. Dus, ban wak un ratu den Génesis dos. Pa duna un ehèmpel, Dios a duna un mandato, Mi ta pone regenboog, e ta aliansa pa henter tera, mi no ta destruí. Ki Babel ta bisa? Babel ta bisa, No! Asina ku asina ku asina ki e kos ta. Ya? Kontrali di Dios su palabra. Ora bo bai den Génesis dos, por ta e pale bo por yuda mi lesa. Génesis dos. Akinan Dios a krea hende, el a pon'é den e den e hardin di Eden. Anto el a dun'é un mandamentu. Kiko e mandamentu ta? Nos por les'é den Génesis dos, vèrs dieseis i diesshete. I Señor Dios a ordená e hòmber bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libramente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Aki Dios ta duna un mandato, Amen. No kome. Amen. Si bo kome, Bo ta muri. Di Dios. Sí. Ban wak ki e kolebra ta bisa awor. Génesis tres. Awor mi ke pa bo nota, aki e kolebra ta papia ku e muhé. Bon bon, awor nos a kaba bisa ku e muhé ta un símbolo di iglesia tambe. Dus, un ta djis letterlijk e kolebra ta papiando ku Eva, pasobra esei ta sosodiendo. Sí. Pero ki nos ta bai mira ora bo studia profesia, bo ta mira ku e kolebra, Satanas, ta bai papia ku un muhé. Amen. Un iglesia. Nos ta yega einan. Nos ta yega un be, pero mi ke pa bo pone e e fundeshi. E fundeshi, si. Ya? Bo wak den Genesis tres, anto ban kuminsá for di vers unu te ku kuater. Ora e kolebra tabata Awor e kolebra tabata masha astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha, i el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di tur palu, di tur fruta di palu di e hòfi nos por kome, ma di e fruta di e palu di ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri. Sí, vers sinku tambe, sorry. Pasobra Dios sa ku dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Nos un papia di diosnan awor ei. Amen. Ata Satanas ta bisa kinanan, e kolebra, e ta bisando e muhé, Boso lo ta manera diosnan. Amen. Tin un muhé awe ku tin un ku ta claim ku e ta Dios? Si nos nos a kuminsá ku Semiramis komo Bo ta komprendé? No, bo ta mir'é den e historia di Semiramis, nos ta mir'é den Génesis i nos sa profesia, Revelashon diestres, Amèn. diesshete, Den futuro. diesocho, ta bisando nos ku ta, Daniel shete tambe, ta bai bin un muhé asina tambe, Amèn. ku ta bai pone un kreensia ku lo bo ta manera Dios. Amèn. Pero mi ke pa bo nota algu. E kolebra ta bisa e muhé, Lo bo no muri. Ok? La mi ponele den otro palabranan. E kolebra ta duna e muhé un otro mandamentu. Juist. Anto e muhé ta someté tambe na e pasobra despues Dios ta bisa, Dor ku boso no a skucha na mi palabra, Pero a skucha. O la mi pone den otro un palabranan atrobe, palabranan profétiko. E kolebra a kambia lei. Sí. Bo ta ku mi? Bon bon, amèn. Bo ta mira ku for di aki Satanas e kolebra ya kaba a kuminsá kambia mandamentu di Dios. I loke Dios a bisa. Esei tambe ta algu ku a sosodé pa nos ta pasado pero pa aki ta futuro, ku Satanas e kolebra lo a kambia e mandamentunan ku Dios a duna. Amen. Des ki nos ta mira tur e kosnan ku den profesia nos ta mira ta sosodé awor aki, den Babilonia postmoderno si mi por usa esei, Ei. den asta promé ku Babilonia, den Eden nos ta mira tur e elementonan ei kaba kon Satanas e kolebra a traha e tempu ei. No, mi ta mi ta kontentu ku bo a dialogá riba e punto ei pida i bai te na e Genesis, pasobra semper mi tambe ta bisa hendenan si bo no bai prinsipio Bo no ta bo no komprondé. ta komprondé presente Ni te fin. pa bo prepará pa un gran futuro. Exactamente. Lami bai lesa algu, pasobra e komentario di bo tabata hopi bon. Anteor ei nos ta mira ku despues di Babilonia tur e mitologia ei a pasa over na Egipto. Adorashon di dios solo, sistema di piramid, etc. Diosnan Osiris, Isis, Horus, ku nos ta mira riba e pantaya akinan. Pasobra semper nos ta papia i duna e videntenan chèns di mira kiko nos ta papia riba dje tambe. Dus, asina e mitologia. di adorashon di e faraonan, astros, kual ta solo, strea, luna, etc. A keda bin ariba den mundu. Anto, nos ta yega e ora ku despues di Egipto, Nabucodonosor, rei di Babilonia, pasobra nos tin di hasi e historia tin be largu un tiki kòrtiku, pa nos vidente i oyentenan komprondé ku rei Nabucodonosor di Babilonia ta konkistá eigenlijk mundu komo imperio na aña 605 promé ku Kristu. Anto e ta bira e imperio dominante di mundu i e ta kapturá tambe e siudat di Dios, Jerusalèm, na aña 586. Anto awor nos ta bai mira ku Daniel kapítulo unu versíkulo unu te ku kuater ta konfirmá pa nos mira kiko a sosodé atraves di historia. E ta bisa rei di Hudá, no, e ta bisa den e di tres aña di reinado di Joakim, rei di Huda, Nabukodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalèm i a rondon'é. Señor a entregá Joakim, rei di Huda, den su man, huntu ku algun di e artíkulonan di uso di e kas di Dios, i el a hiba nan na e tera di Sinar, na e kas di su dios. I el a pone e artíkulonan ki di uso den e lugá di warda tesoro di su dios. Awor i lesa Sinar den Génesis 11, bo ta mira ku e siudat tabata yama Sinar promé ku awe ta e siudat di Irak. Hopi be mi ta gusta duna e videntenan un tiki pa nan komprondé pa nos por yega awe. E ora ei rei a ordená Aspanes, hefe di e eunukonan, pa trese algun di e yunan di Israel i algun di e famia real i di e nobelnan, hóbennan ku no tabata tin ningun defekto, ku tabata di bon aparensia, ku tabata tin inteligensia den tur ramo di sabiduria, ku tabata yen di komprendementu i konosementu, pa por a deserní loke ta malu fe bon tambe. Ke men e hóbennan aki nan tabata tin un kapasidat di skol i tambe spiritual hopi altu di nan kustumber israelí, kual no tabata e kustumber di e babilónikonan. Pero e babilónikonan mira kualidadesnan den nan. José ta bisa i ku tabata tin abilidat pa sirbi den rei su korte. El a ordená pa siña nan e literatura i idioma di e kaldeonan. Ke men, kiko nan hasi? Nan a bisa nan, Boso a tin di siña sí e literatura i idioma di e babilónikonan. I el a duna òrdu, esta rei, privilegiá nan pa duna nan warami privilegiá adoradornan di e Dios berdadero. No, no, di nan. Eigenlijk el a duna nan un privilegio ku nan por a kome i bebe fo'i dje e biña i e kuminda di rei. Sinembargo, nos ta mira na Versíkulo sinku, I rei a duna òrdu pa nan haña un provishon diario di e mihó kuminda di e rei i di e biña ku e rei tabata bebe, i tambe pa nan haña un edukashon di tres aña, na fin di kual nan mester a drenta sirbishi personal di rei. Awor entre nan tabata tin Daniel, Ananias, Misael i Azarias. Di e yu hòmbernan di Hudá. Anto e hefe di eunukonan, versíkulo shete, a duna nan nòmber di e diosnan babilóniko. Bai bèk bo i sina e nòmbernan pa mi. Ke men di Daniel, nan a dun'é nòmber di Belsasar. Ananias, nan a dun'é nòmber di Sadrak. Misael, e nòmber di Mesak. I Azarias e nòmber di Abed-Nego. Awor, tur e nòmbernan ku nan a duna aki tabata tin un nifikashon di sierto diosnan di nan ku nan tabata atendé kuné. E nòmber di Daniel tabata nifiká Dios ta wes òf Dios ta mi wes. Oke? Nan a kambi'é pa Bèltsasar. Anto normal e dios di nan ta Bèltsasar. Pero nan a buta un T, Bèltsasar, ku ta nifiká Bèl òf otro nòmber pa Marduk, un dios falsu ku ta e dios mas prinsipal di divinidat babilóniko. Anto tambe nan a duna Ananias, ku ta nifiká grasia di Dios, e nòmber Sadrak, ku ta órden di Aku, e dios di luna. Kementi nan tabata adorá luna tambe. Awe bo ta mira e mitar luna ku un strea den e sistema islámiko. Kementi tur kos ta keda bini mesun kos. Anto Misael, ken ta manera Dios òf ken ta manera Dios? Nan a kambi'el e ora i Mesak, ku ta Aku, ku ta nifiká e dios. Di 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 cosecha etc. Dus Azarias como un nomber cu ta nifica Yahweh ta bo yudador, nan a cambiele den Abednego un forma di Nabu, dios di sabiduria. Ke men bo ta mira vidente oyentenan cu nan tabata den Babilonia. Babilonia a duna nan nan nòmber di nan diosnan, pero aki ratu nos ta bai mira na Daniel kapítulo unu versíkulo ocho, na mi les'el enton mi ta laga e dos rumannan aki por trese nan nan mira tambe riba dje. Daniel unu versíkulo ocho ta bisa, Ma Daniel a proponé den su kurason, di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di rei i ni e biña ku e rei tabata bebe. P'esei el a pidi e hefe di eunukonan pèrmit pa e no kontaminá su mes ku e biña ni e kuminda di Babilonia. Mi no sa ku bo sa ke komentario. No, eigenlijk ki bo ta mira aki nan den Daniel unu, ta e formule kon bo por ta den Babilonia, pero sin ku Babilonia drenta abo. Amen. Danki. Pasobra, paso ki bo ta mira? E ta bisa bo, bo a lesa e vèrsnan to? Si. E ta bisa bo ku ora Daniel i su tres amigunan a a a drenta Babilonia, e e vèrs ku bo a kabi bisa, nan a. Rekonosé nan komo muchanan inteligente. Si, einan el a kuminsá. Si. Bo no por sobrebibí den Babilonia si bo no buska inteligensia di Dios. Amen. Si no bo ta bai ke koriente. Bo ta bai, wak aki, ora ku nan a duna e hendenan e katibunan, e hudiunan tabata katibu einanan, duna nan e privilegio, oke, bo tin mag di kome na mesa. Bijbel ta bisa nos ta kuater so no a kome ni bebe. Esei ke men ku sobrá di e hudeonan si a kome. Anto bo ta puntra bo mes, Dikon? Awor, mi por bisa be, mi ta kere ta mihó laga Bijbel mes bisa nos. Bo no ta kere? Ban ku mi, Isaías. Mi ke mustra bo un tekst. Isaías seis, sinku. Mi ta buskando e tekst. Teresé mi ta lesa unu buskando numa. Jeremías sinkuenta. Pasobra e ta bisa p'esei el a pidi hefe di e eunukonan, kual ta e esnan ku ta ku ta komo katibu einan, pa e no mester a kontaminá su mes. Anto, Jeremías 52 ta deklará i proklamá entre nashonnan esaki i a lanta un emblema, No skonde, ma bisa, Babilonia a wòrdu kapturá. Bel, ate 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 nòmber nan ku nan a duna Bel, nan, sí, sí, sí. a wòrdu brongosá, Merodak a wòrdu destrosá, ke men tur e e e diosnan di di Babilonia, su imágennan a keda brongosá, su ídolonan a wòrdu kibrá na pida pida. Daniel a ninga e provishon di biña i kuminda babilóniko pa motibu ku Hesus a bisa den Mateo diesseis, versíkulo diesun i diesdos, Pa boso yega na komprondé ku no ta di pan mi tabata papia, ma warda boso di e zürdeg di e fariseo i saduseonan, esta, e siñansa. E ora ei nan a komprondé ku e no a bisa nan pa warda nan di e pan físiko, sino di e siñansa di e fariseonan i e saduseonan. Bo por dal bai numa, Craig. Ya. Isaías seis sinku, e pregunta tabata, Dikon e otronan si a kome? I dikon Daniel a ninga di kome? Bo wak den Isaías seis sinku. Aki Dios ta papiando ku Israel. Amen. Anto aki Isaías tabata promé ku Babilonia a konkistá Israel. Amen. Dus Dios ta bisando su pueblo kiko ta e motibunan ku e ta laga nan bai Babilonia. Pa nan bai Tin preso hopi, einan. Sí. hopi motibu, pero nos ta wak un spesífiko akinana. Oké. Vers tres i kuater. No laga e stranhero ku a uni su mes. No, 65, sorry. Isaías seis sinku. Ah, seis sinku. Ok. Isaías seis sinku, vers tres i kuater. Un pueblo, sí, un pueblo ku ketu bai ta proboká, proboká mi den mi kara, ku ta ofresé sakrifisionan den hòfinan i ta kima sensia riba klenku, ku ta sinta meimei di grafnan i ta pasa anochi den lugánan sekreto, ku ta kome karni di porko i tin ku tin bayon di karni impuru den nan weanan. Dios ta bisa, Bosan ta provoká mi den mi kara, pasobra, e ta duna un par di motibu, pero e ta bisa tambe, bosan ta kome karni Di porko. di porko. Bosan ta kome, kita e de laste parti, bosan ta kome despues di karni porko, ke ta bisa? Tin buyon di karni impuru. Impuru. Dus, esaki e pueblo hudiu tabata hasi kaba promé ku nan a drenta Babilonia. Dus, ora Babilonia a bin aden, Nan a sigui gewoon riba e mesun rumbo ku nan tabata hasi promé. I te mesun kos ku mi a lesa ora ati den den Ezekiel ku ocho, ku nan tabata trese yen kos ku no ta di akuerdo ku Dios. Promé ku Dios. Des ora ku nan a bai Babilonia, nan a keda sigui riba e mesun rumbo robes. Bon bon. Des ta p'esei bo ta mira esaki, pero Daniel ta bisa, No, ami no. E si a para duru. E si a para duru, anto Dios a habri kaminda p'e. Ei bo ta mira, si bo ke para pa Dios den Babilonia, sorry, si bo ke pa Dios habri un kaminda pa bo den Babilonia, bo tin ku para den Babilonia promé. Amen. Amen. Bo mester Pero tin e sòru pa Babilonia konosementu. no ta den bo. Eksaktamente. Pero, pa sòru pa Babilonia no ta den bo, no ta ora bo a haña bo aden, awor mi tin ku bai sòru pa nan No, no bo mester drenta. a train Bo mester a kaba. train promé ku ba ku ku Babilonia hasi su Amèn, trabou. amèn. Pasobra nan mir'é den e hóbennan tambe. Nan mi Eksaktamente. lesa Jeremías 51, shete. Babilonia tabata un kopa di oro den man di Señor, tende ei. Ke nan te mes a bisa, Mi ta laga nan bini bin hiba bosan, pa bosan por siña. E tabata un kopa di oro den man di Señor, ku a hasi, awor ta bin, henter e tera burachi. E nashonnan a bebe su biña, p'esei e nashonnan a pèrdè sintí. Kier men, Daniel den Babilonia sin kontaminá ku nan biña i nan kuminda, nan doktrina, nan siñansa, pero ku a siña sí di nan literatura i idioma pa tres aña, asina ku e por a sirbi tòg den e korte di rei di Babilonia. E kos aki ta un arte, bo sa, Clyde. Si si bo wak e koe brother Yanga bon, siña e otro idioma. Ta bon pa nan pa nan por a prediká e e palabra di Dios na nan idioma. Amen. I ta Amen. p'esei e rei di e e rei di Babilonia e di, Oké, nan tin ku siña nos literaturanan, anto pa nan por bira e anto Dios a usa esei bisa, Oké, bon, boso ta siña nan idioma, nan literaturanan, Anto di ora ta mas fácil pa boso por komuniká ku nan. Juist. Anto si bo mira bon ku Daniel a komuniká ku nan na nan idioma, parando pa Dios Tin un den otro kos Babilonia. manera bo ta bisa pale ku komunikando na nan idioma, tuma numa laga nan yam'ele un di nan diosnan. Whatever number. Paso ki Esei Hesus no a tin bisa boso influensha ta riba mi. diosnan, Sí, ke esei men ta bo ta pafó. deskart'é. Exactamente. Ja. Hopi Ja. arte, ta un arte cosa ki ta. Mi tin tin un tin un pida mas masha bunita mes den Daniel i nanan. Si, dale pasobra mi ta mi ta mi ta mi ta bai papia un pida pa nos bai un pausa, bo sa. Ok. E ta bisa eigenlijk awendia Babilonia postmoderno ta wordo manifesta tambe mesun kos ku e Babilonia di pasado. Si, pasobra si bo wak bon brother Jan, bo wak bon Historia ta ripití. Sí, manera Clyde ta kuminsá bis'é ku promé ku Babilonia, ya e kolebra ta tin astusia. Eksaktamente. Ta bon, Dios a manda Babilonia bai bai konkistá e tempel Jerusalèm, e pueblo di Dios. E pueblo di Dios. Pero e biaha aki, Diabel, e kolebra ku Clyde papia dje den den Génesis, ta manda Babilonia moderno pa bai konkistá No No djis mundu, solamente mundu, e pero e pueblo pueblo di di Dios. Dios. Pasobra Tambe. wak, e tin mundu kaba. Mundu no ta e problema di e Bèrdat, kolebra. bèrdat, bèrdat. Ta esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus i e fe di Aleluya. T'esei ta Satanas su problema. Su obhepto. Ya? Ora ku Babilonia den e tempu ei a konkistá henter mundu. Pero kiko tabata Babilonia su main object ku el a kere ku e? Israel. Amen. P'esei el a konkistá tur e nashonnan di nort, el a konkistá Egipto ku tabata den zùit. Sí. Ora ku e ta tin e dosnan ei, e di awor mi ta bin pa bo, Israel. Pero mi tin un kos, promé ku bo bai den esaki, Babilonia den hende, sòri, hende den Babilonia. Sí. Daniel, ora ku el a yega, e di mi no ta laga mi, mi no ta kome kos ku ta bai kontaminá mi paden, ku mi no por distinguí mas. Bon bon. Spiritualmente. Juist. Kiko tabata e efekto dje kos ei? Dor ku Daniel a proponé i a aktua riba su proposishon, kiko Dios a hasi p'e? Dios a bendishon'é ku konosementu, no djis di idioma ku tur e konan di Babilonia, pero ki bo ta mira den Daniel dos? Dios a dun'é un vishon, wak aki, Bo ta den Babilonia, pero esaki ta kiko ta wardando bosnan den Babilonia. Pero ta solamente esnan ku a para pa Dios ei, Dios a duna e konosementu ei. I bo ta kòrda tambe Dwight Clyde ku el a nan haña grasia den den e kapatas ku tabata Exactamente. goberná nan, laat mi bisa asina, ku tabata ta riba nan. Dus si nos trese den postmoderno, si nos no ke pa Babilonia drenta den nos, nos tambe tin ku proponé den nos kurason, Mi no ta laga mi kon, mi no ta laga nada di Babilonia kontaminá ami. I para pa e prinsipio ei, den Daniel su bida tabata na peliger. Amen. I nos lo mira e grasia di Anto Dios. e kos ei tambe ta wardando nos. Nos bida por ta na peliger, pero Dios ta bisa, Para pa mi i ami lo para pa bo. Masha masha danki rumannan. Nos ta bai den un pausa i ora nos bini bek lo bo haña sa mas awor nos ta bai den e e Babilonia moderno ku nos ta biba den. Pues no bai nunka minda, nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. E ta bon, e ta bon, e ta bon, e ta. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32. 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. September special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 5 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki Konosementu di Kòrsou, su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. I manera nos a ta bisa tur semper despues di nos pausa nos ta bisa bo ku e programa nan aki bo por haña nan riba stek ya bo por sostené e programa Diálogo Universal, pero lo bo mester yama seis 94 85 02 asina bo ta hasi bo ta pun bo ta pidi kua di nan lo bo ke anto nos ta buta nan riba stek anto bo ta sostené e programa ku algu di sosten finansiero. I tambe si bo ke pa bo bo tin un pida nogoshi chikitu ke por pasa den e programa Diálogo Universal tambe bo por yama seis 94 85 02 asina bo bo propaganda por pasa den e programa. Pues nos lo sigui awe tardi riba kaminda nos a keda, kaminda ku nos a bisa ku Daniel tabata sirbi den e korte di e rei babilóniko. Awor, Ruman Clyde ta bisa ku e tabata den Babilonia, pero Babilonia no tabata den dje. Awendia Babilonia postmoderno. Nos ta bai wak den e buki di Revelashon, kapítulo 17, versíkulo 1 te ku 5, i despues nos ta lesa Revelashon 18, versíkulo 3. E ta bisa, I un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan, ku kende e reinan di tera a kometé. aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmber di blasfemia, i e tabata tin shete kabes i dies kachu. I e muhé tabata bistí na púrpura, skarlata i dòrná ku oro, piedra presioso i pèrla, i den su man e tabata tin un kopa di oro yen di abominashonnan i kosnan impuru di su inmoralidat. I na su frenta tabata tin un nòmber skibí, Un misterio, e gran Babilonia, mama di prostitutanan. Pasobra tur e nashonnan a bebe di e biña di su pashon, di su inmoralidat, i reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i komersiantenan di tera a bira riku pa medio di abundansia di su luho. Tur esakinan nos a mira klaramente ku loke nos a papia di Babilonia bieu, Semiramis, awor ta presentá un muhé sintá riba un bestia. Anto e hopi awanan, den versíkulo diesinku el a bisa mi ku bo a mira kaminda e prostituta ta sintá, ta pueblonan, multitutnan i nashonnan i lenganan. Tabata sintá riba un bestia. E bestia ei a wòrdu simbolisá den Daniel kapítulo shete. El a sigui wak den vishon di anochi i ata e di kuater bestia, spantoso i teribel, sumamente fuerte. I e tabata tin djentenan grandi di hero. El a devorá garna ku su pianan tur loke a keda di e otro reinonan. E tabata diferente for di tur e bestianan promé, esta tur e reinonan ku tatin promé kuné. E tabata tin e dies kachu, kual ta e símbolo di e dominio di Imperio Romano, ku e kachu chikí komo e papado ku awe mi ta konsider'é komo e Nimrod. Dje tempu aki. Representá komo Maximus Pontífise di Roma, suidat di mas chikitu di mundu, 44 kilometro kuadrá, Vatikano, kende ta representashon di e muhé ku bo a mira, e gran suidat ku ta reina riba e reinan di tera, di akuerdo ku Revelashon diesshete versíkulo ocho. I e muhé aki ta representá e iglesia ku ta manda riba tur, e ta bisa, tur e reinan di tera. Esaki nos ta mira ku ta un imitashon di e Babilonia di pasado. Na mi les'é, anto despues boso ta komentá. Génesis diesun, versíkulo unu i tambe Génesis diesun, versíkulo seis. Awor henter e tera tabata tin e mesun idioma, e mesun palabranan. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo. Oke, bai laga mi ke mi ta mira ei riba. Sí, ta bo por lesa aki nan tambe. Sí, e ta bisa ku nan ta un pueblo i nan tur tin e mesun idioma. Esaki nan a kuminsá hasi i awor nada ku nan a proponé pa hasi no tabata imposibel pa nan. Kemey nos ta mira akinan ku e pueblo di pasado tur loke nan a proponé pa hasi no tabata imposibel pa nan. E pueblo di presente, komentario di bosan. Bo sa, Brother Yanga, manera Clyde ta bai Genesis aworato na ei, den e prome sekshon. Revelashon diesshete tambe tin su rais den e Testament Bieu. Amen. Anto si nos wak na na Isaías kapítulo 47, ya pasobra un bek bo ta lesa e kaida di Babilonia òf otro No, no, siman, otro siman. otro siman nos ta bai trata e e e e E e parti di kaida su di kaida. Babilonia. Sí. Pero ya Isaías a pronostiká kaba ku e muhé ta bin sinta komo rei. Amen. Entonces si nos wak Isaías 47, si nos por lesa fe fe versíkulo 6 por ehèmpel. E ta bisa bo, òf 4, Nos Redentor, e Señor di ehérsito ta su nòmber, Esun Santu di Israel. Sintá den selensio i ta bai den skuridat, o yu muhé di e kaldeonan. Amèn. E kaldeonan nos tur sa ku ta di Babilonia. Anto wak e ta bisa yori, Pasobra lo bo no wòrdu yamá mas reina ni reino, ni di, bo lo wòrdu yamá mas reina di reinonan. Ma mire, ke men di e muhé ta sintá ta manehá tur e reinonan. E di ta mama di. Awor, mi, mi, mi ta, mi ta bai belt riba esaki. Un ta nada, ta bon. Belt riba e kos aki. Bo tin e reina, e muhé, anto ku tin nashonnan ku e ta manda. Sí. Mi ta bai Génesis, mi ta bin bèk Revelashon diesshete ku bo a lesa, i lo bo mira ku nan ta idéntiko. Korekto. Amèn. So ora bo bai Génesis atrobe, Génesis tres, ken bo tin? Bo tin e dragon, e kolebra, bo tin e muhé. Sí. E dragon a papia ku e muhé. Amèn. Anto e muhé a bai papia ku Adam. Ku Adam. Bo, bo, bo ta mira e sekuensia? Amèn, amèn. E dragon t'ei, e muhé t'ei, i Adam ku ta símbolo di e tata di e nashonnan, Amèn. a wòrdu gañá dor di e muhé. Esei bo ta mira den Génesis. Juist. Ora bo bini den Revelashon, bo ta mira e mesun kos. Awor, e no ta papia di kolebra, e ta papia di dragon. Amèn. E Símbolo tin di un. loke Daniel a mir'el. Dus dragon ta, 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 no e djis e dragon di Daniel shete, Sí. pero dragon Satanas. Sí, sí, e mes en persona Ya? ku a kai E, e feshel. ta usa e nashonnan komo su, su, su Su medio, medionan. pero ta e t'esun ku tin boso kon e kabuyanan den man. Dus bo tin e dragon Satanas, bo tin un muhé, anto bo tin nashonnan atrobe. Amen. Riba kua e muhé ta goberná. Pero ken ta e entidat su tras? Ta e dragon, Satanas. Anto bo sa tin bia, nos ta paga tinu asina tantu riba e nashonnan i e muhé. Lubidá esun ku ta Lubidá trainan. esun trainan ku ta Satanas. Amen. Ta p'esei e por gaña mundu. Amen. Pasobra hende ta wak djis e muhé. E iglesia, e papa, oh wak ki tur kosnan bon nan ta hasi, nan ta yuda, nan ta etcetera etcetera, pero nan no ta para ketu, pero ta ken te forsa su tras. Bon bon. Anto si si mi John bo por lesa pa mi Revelacion diestres? Ah, la mi buska e teksto pa mi no sa efe mi kabes ku mi ta Teresa kuater. usando wak e teksto mi ke lesa tòg. Atèki atèki mi tene mi tene mi tene. E ta bisa kinanan. Revelashon diestres, vers tres i kuater. Ok. E ta bisa, I mi a mira, dus papiando di e e e bestia ku shete kabes, dies kachu, e ta bisa, mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, nos a papia di dje otro siman, i su herida faltaro wòrdu kurá, i ke e ta bisa? I henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Aki nan Ter e munda bai bestia trei dje. ta e mesun muhé di Revelashon diesshete Sí, ei. sí, na bestia ta representá e imperio Juist, romano. juist. Pero. Anto ke kacho ta representá e representante Tante. ku ta represent'é. Pero wak ki vèrs kuater ta bisa, I nan a adorá e dragon. Tende ken nan ta adorá? Vidente Satanas. oyentenan, bo ta tende si? Satanas. Sí. E mundu ta adorá e dragon, anto wak ki ta pasa? Pasobra el a duna su outoridat na Na e e bestia. bestia. Des, Aleluya. unda e kos ta kuminsá? E ta kuminsá ku e dragon. No no mester pèrdè esei fo'i bista. Ta e dragon ta esun ku ta duna outoridat na e bestia òf e muhé òf ki símbolo Beibel ta usa, i via dje e ta kue henter mundu. Amèn. E Laat mi kos ke ta lesa, laat hopi mi. importante pa nos Na. tene kos ei, e e e e trio ei Hopi bon. na mente. Mi ta bai lesa el den Beibel, asina ya evidente oyentenan ta mir'é. Wak, Babilonia postmoderno Den Revelashon diesshete, versíkulo diesdos te ku dieskuater ta bisa, E dies kachunan ku bo a mira ta dies rei ku no a risibí un reino ainda. Ya, pasobra e tempu ainda nan a risibí nan reino. Ma pa un ora. Nan ta risibí outoridat komo rei huntu ku ken? E bestia. Esakinan tin un propósito. Bo mira e mesun kos ku e Babilonia bieu. Nada no tabata imposibel, un mes lenguahe. Esakinan ta un mes propósito. I nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia. Awor, dieskuater ta bisa, No, e kohe ta un dei na mi ta kere. Ta dei na mi kere. Na mi bai na Babel, Babilonia. I e ta kontaminá, e ta kontaminá henter mundu, oké? E ta kontaminá henter mundu. Mi ta ke tòg pa bo bisa e tres kosnan ku bo a menshoná awor ei, bo ta haña nan bèk den Revelashon dieseis, Dieseis, juist. versíkulo diesdos te ku dieskuater. Ta bon pa bo sa lesa e tekst ei. Bo tene Revelashon dieseis. Dieseis, 12 te ku 14. I e di seis angel a basha su komchi riba e gran riu Eufrates, i su awa a seka, pa e kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. I mi a mira ta sali for di boka di e dragon, for di boka di e profeta, For di boka di e bestia. Sí, for di boka di e bestia i for di boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Kiba nos ta mira e ora ei ku Babilonia bieu a traha e toren babai? Esakinan ta trahando nan toren di di konosementu, di komprendementu. Pakiko? Akinan bo ta mira riba e plachi World Leaders to Make Climate Change to a Top Priority. Bo ta haña Build Better Back, Build Back Better. Bo ta haña Central Bank Digital System. Ke men, tur esaki ta un i un mesun intenshon den un Babilonia postmoderno ku finalmente e climate change ta hiba trobe na dia di deskanso di solo, zondag, Sunday. Ya, Ke men. e ta importante mi kere dji si mi por si mi por djen den den e Laudato Si. Aha. Hopi ta wòrdu si bo les'é, si bo pasa dor di dje, hopi ta wòrdu bisá di climate, kosnan ta bai robes, No di nos tin ku kuida bai bèk, tera nos tin ku meskos ku kuida tera, Sí. tur kual no souiso no mester hasié. Nos Ora mester. Dios a duna Adam i Eva Eden, el a bisa nan, Bosan tin ku kultivá i kuida e tera. Ta algu ku Dios a bisa nos. Amen. Pero unda e kos ta bai skeef? Ora ku den e mesun dokumentu, ora e ta papia ku nos mester di un dia di sosiegu, ta bisa, Nò, djadumingu, e promé dia di siman, ta e dia di sosiegu. Trapando e lei di Ei Dios. nos ta pone awor lei di hende, bo ta kòrda den ta Mateo diesinku, Hesus di, En bano bosan ta adorá mi, pasobra bosan ta sigui kiko? Mandamentu di hende en bes di e mandamentu di Dios. Dios su mandamentu ta papia klaramente di e di shete dia. Unda ku bo bai den Beibel? Ya? Si si bo wak loke Jan Clyde tambe bisa, bo tin tres. Awor di Clyde bo a resa e dragon a duna su poder. Enton si bo wak tur loke ku ta sosodiendo rònt mundu aktualmente, ta tres ta disidí. E mesun tres di fe fe Genesis. Fe Genesis Fe bini e mesun Genesis, tres ta yes, disidí. yes. Pasobra bon, e dragon ku ta e kolebra, ku ta Satanas, bo tin e bestia. No, bo ta e muhé. Si, bo ta e muhé tambe, E ya. e muhé ku ta representá e iglesia. Ku ta representá. Pero bo ta e kabes di e E muhé ku ta e bestia ku ta e bestia. Yes, nashon. yes, Si, yes. si. Ya. Anto bo ta yabu ku e profeta falsu, Yes. ku ta representá Religionnan. Protestantnan Sí. Apostatá, apostatá. juist. Amen. Ke meni, tur loke ku nos ta mira ku e bestia di Revelashon ta kanda su tras, bo tin e dragon, bo tin e protestantnan apostatá, nan tres ei ta bin ku tere lei bèk di djadumingu atrobe. Bon, bon. E ora ei. Usando, anto, esaki ta bisa ta duele, usando. Tur hendenan ku bo a menshota, bo a menshoná awor ei, ta trahando. Por ta inkonsiente ta ken ta hibando nan. Exactamente. Ta p'esei Dios ta habri e kosnan aki pa nos den Pa nos, pa profesia, nos por pa nos prediká por nan. mira, pasobra Nan. mi por prediká un kos ku mi mes no ta mira òf komprondé. Ok. Dus Dios ta dunando nos mes kos ku Daniel, El a dun'ele un bista amplio profétiko di kiko ta bai pasa, no djis den Babilonia, pero te na final di tempu, Dios ta dunando nos atrabes di e profesianan aki Lus ku ta habri nos wowo pa ken ta e podernan tras di esaki Amen. i ken ta e persona prinsipal, kual ta e dragon, Satanas ta tras dje kos aki. Pasobra sa ki mi ta gosa di Dios, Dios ta un Dios di amor, su miserikòrdia, tur eseinan. Promé ku tur e kosnan aki sosodé òf yega na final, Revelashon diesocho, Dios ta bai iluminá e mundu bèk. Amèn. Mi ta kere via di loke nos ta hasi aki mes, nos ta luminá e vidente i oyentenan pa nan por komprondé. Pasobra tin hopi di nan manera nos a bisa i ta gat mei ke kos sin ripará. Sin sa. Anto p'esei Dios ta bai iluminá e mundu bèk. Anto despues yama nan, bisa nan, Bosan Sali sali awor. afó. Awor ku bosan tin e konosementu, sali. Sí. Mi, mi, mi ke bisa algu. Babel, Babilonia, Babel, konfushon, Babilonia, kual te biña ku a konfundí tur di henter mundu. I a te ta kontaminá mundu, pues nos ta bibando den un mundu babilóniko ku ta inevitabel, pero nos mester sòru pa Babilonia no ta den nos meskos ku Daniel. Sinembargo, tin un grupo den postmoderno, Beibel ta mustra, meskos ku Daniel i su amigunan, ku lo bai para firme. Wak esei ku mi den Revelashon dieskuater, versíkulo kuater i sinku. Esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku e muhé. Aleluya! Vidente oyentenan, boso ta mira unda nos ta yega, ke men den postmoderno aki tin gruponan ku no ta kontaminá ku e muhé, pasobra nan a tene nan mes puru, virgen, na e leinan, na e ordenansanan di Dios, manera manera Clyde ta bisa, pero e enemigu semper ke kibra e ordenansa ku e leinan di Dios. Esakinan ta esnan ku ta sigui ken? E lamchi. Unda ke bai. Unda ke bai. Esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende di tera. Di mes, Dios ta yama hende di tera pa mustra ku, hey, mi tin un grupo aki ku por bisa kiko ta robes, si manera bo a bisa. I tòg, e grupo ku a bin komo den Babilonia, pero nan ta tin un kapasidat fuera di e e babilónikonan. Dios ta bisa, I mintira no a wòrdu hañá den nan boka. Nan ta sin kulpa. I nan lo ta triunfante i lo kanta e kantika. Bai e ora e versíkulo tres i versíkulo unu. I nan tabata kanta un kantika nobo dilanti e trono i dilanti e kuater kriaturanan bibu i ansianonan. I ningun hende no por a siña e kantika ei, sino solamente e grupo di final di historia, n'e 144.000, kua ta símbolo Kua nan ei a para bai trei dje lamchi unda ke bai. I mi a wak i ata e lamchi tabata pará riba e seru Zion, i huntu kuné e grupo di 144.000 ku tabata tin su nòmber, e nòmber di su tata skirbí na nan frenta, i mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, riba su imágen, riba su number, riba su nòmber pará riba e laman di glas, ku arpanan di Dios ku nan a duna nan, i nan a kanta e kantika di Moisés, e sirbidó di Dios, i e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor, Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo Rei di nashonnan. Ken lo no teme Señor i glorifiká su nòmber? Aleluya! Komentá no, mi ruman. Esei ta pa e videntenan komprondé ku tin un viktoria. Sigur, sigur. Den temporada di Elias tambe ta tin viktoria. Amèn. Dios di ku Elias, Mi tin 7000 man reservá ku no a bùig pa Baal. Baal ta símbolo di adorashon di solo. Adorashon di solo. Ke men mi tin 7000 mas. Amen. Ke den tur époka Dios tabata tin su fielnan. Asta den e den e e Babilonia moderno ku nos ta biba den awor aki, Dios tin su yunan ku no ta buig pa Baal. Amen. Ku ta lo ku lo para fuerte i lo ojalá ku yanga ku nos tres ta den e 144.000 na final. Aleluya! Ojalá. Ah boy si. Ya nos no ta mira ni morto. Ya nos ta mira ni morto. Esei ta mi deseo di mas grandi. Ami tambe. Dios, mi no ke mira morto. Ya si ta bo boluntat pa mi mira morto prome ku bo bin yama mi. Mi ke pasa di bida pa bida, pero nos tin hopi chèns di mir'é, bo sa pale? Pasobra nos ta ultimo generashon. Juist, e videntenan por komprondé ku nos tin hopi chèns. Ke men di ku nan mester sigui vòlg otro siman ku poder di Dios, Exactamente. kon nan mester sali fe Babilonia pa nan tambe ta triunfá. Ta kere otro bia mi Clyde ta bole bien atrobe no otro siman so pa nos mustra ku nos ta bibando den e ultimo generashon. Amen. Lo ta bon Nos pa ta e por ta hasi ultimo un serie di Ayera estudio mi a nan. papia na radio, bo sa. Ke men di ku nos por komprondé e ora ku loke ku ta pasando aktualmente ta un spiertamentu. Amen. Tur e climate change, tur e kos ta ei ku ta ku ta tumando lugá ta un preparashon pa yega na algu. Tur e hendenan ku ta ku ku Nancy Pelosi, tur e ta grita ku ku nai, ora bo sinta focus na e hendenan di Brother Younger Clyde, diabel ta e tras, e outor, ai pone anto, e outor ta gosa, wak e hende ta wak e, pero nan no sa ki ta preparando pa No, nada. p'esei nos a bisa tambe, nos a Haña e gracia di Dios cu nos tin un bista cu nos a mira, anto nos ta haci e e programanan aki pa habri bista di esnan cu tambe ta mira, anto asina e prepara no pa nos so bay salba sino pa boso tambe cu ta mira vidente oyentenan por bay salba. Semper ora nos ta caba e programa nos ta cer'el cu un oracion y nos ta pidi nos ta pidi Clyde laga e bisa e pida anto cera e programa. Ku oracion final. Ta hopi importante ba ba pone e énfasis kaba. Nos tin ku bai siña wak e enemigu real. Tin bia Satanas ta tira kos pa boso kon manera santu den bo wowo, pero mi ta spera un otro un bia nos por sinta ken ta e enemigu real. Amen. Anto ora So nos nos guera mira. ta kontra hende. Ata Bijbel mes a bisa, nos guera no ta kontra hende. Si mi por bai asina leu, nos guera no ta kontra e papa. No. Nos guera ta kontra kiko? Ki Bijbel ta E bisa? poku ta E duni. kosnan spiritual ei, e Amen. podernan di haltu ei. Amen. Nos tin ku siña mira eseinan i ta kontra eseinan nos tin ku prepará nos mes. I Pa nos batayá no kontra kai dje. den e trampanan ku e ta poniendo pa nos. Gloria Hopi na Dios. importante. Ya. Mi ta laga ruman Clyde sera ku un palabra Laga di nos orashon. sera ku un palabra di orashon. Nos Tata di alturanan di shelu, nos ta gradisí Bo pa e momentunan ku nos por a pasa studiando Bo Palabra, Amen. komparando kon den pasado Bo a traha ku Bo pueblo, kon Satanas a traha tambe pa gaña Bo pueblo, pero kon Bo ta mira kada bes, manera den e historia di Babilonia, Kon bo a bini pa salba nan for di Babilonia dor di manda Siro, ku ta un ehèmpel di Hesus? Amen, aleluya. Anta asina tambe na final di tempu, Señor, bo mes personalmente ta bai bini pa skapa bo pueblo for di e garanan di Satanas. Aleluya. I nos ke ta parti di esei, o Señor. P'esei yuda nos pa nos por ta fiel manera Daniel i su tres amigunan, Amen. no, ni, ni, ni importá kiko pasa, asta si nos bidanan ta na peliger, ku nos siña pa para pa bo konfia den bo i sa ku Dios tin kòntròl riba tur kos. Aleluya. Danki pa esaki trese nos den un otro okashon huntu atrobe kaminda nos por sigui ekspandé riba e tópikonan aki, yudando nos mes i preparando otronan pa bo pronto binida, ta mi petishon den nòmber di Hesus. Amen. Un felis atardi i kòrda otro siman ku poder di Dios Bo mester ta ei klabá den bo programa Diálogo Universal. Chao, te otro siman ku poder di Dios. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon Basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl. Abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa. Yama nos, shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, korsazje i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difisil, na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di Pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. September special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou.